Bungwe la ku Britain Economist Intelligence Unit yatulutsa ripoti pa 28 June akuti chipani cha MCP ndi chakwera adzaluza chisankho mu 2025. Amalawi ndokwiya ndi boma limeneli chifukwa chakukwera mitengo kwa katundu, katangale, kusowa kwa ntchito, njala, kusowa kwa forex komanso mabodza. Koma olankhulira boma amene ali Minister of Information Mr. Moses Kunkuyu atsutsa zimene ripoti limeneli likunena. Akuti tosalayanse idzawinanso chifukwa akwanitsa zimene analonjeza, komanso zipani zonse 9 zili momwemo. Siri kudziwa kuti andunawo amatanthauza chani polankhula mawu amenewa. Enoch Chihana Afford komanso Kamuzu Chiwambo wa Petra anatuluka mu tosalayanse. Mbali inayi tikaonetsetsa chakwera sanakwaniritse zimene analonjeza pa kampeni. Sungwe Police Training School sinamangidwe, chakufa Chihana Stadium, Kalonga Polytechnic, Zomba Songani Highway, Jamba Stadium, Sungwe Barracks, Mangochi Lake City, Ndilande Stadium, Oton Chirwa Airport, Nsanje University, bullet train pakati pa Blantyre ndi Lilongwe anatuza kuti adzabwesa bullet train within 3 years imene anthu tizaenda less than 30 minutes kuchoka ku Blantyre kafika ku Lilongwe. Kodi zimenezi zatheka kapena foundation mwaiona? Zomba Central Hospital, Ndilande Housing Project, tikukumbukira kuti achakwera anatuza kuti ku Ndilande kuli nyumba zosakhala bwino. Iye akadzawa mboma within a period of 2 years Ndilande idzasintha, adzamanga nyumba zabwino kuchotsa nyumba zonse zimene zikuoneka ngati maslums. Kodi zimenezi zinatheka kapena foundation inayamba? Nanga Duchi Caesar University imene analonjeza kumpoto yatheka? Nsanje Stadium, Mangochi Tin Fish Factory anatuza kuti anthu aku Mangochi iye akadzangula mboma adzakhazikitsa factory imene izapanga nsomba za mchitini, chambo chizakhale mchitini tizikagulitsa kunja. Kodi zimenezi zinatheka? Analonjeza zinthu zambiri. Henley Chipembere Airport, Ndilande Manufacturing Company, zonsezi sizinachitike. Koma Moses Kunkuyu akutuza kuti chakwera wakwanitsa malonjezo ake. Azimayi 1 million sanambasidwe ngongole za business. Achinyamata 1 million sanapeze ntchito. Fertilizer wa 4,495 kulibe. Fertilizer amene tikumpeza pasika 95,000, 70,000. Mwina kutsogolo kusafika 200,000. Wa 4,495 ali kuti. Mphamvu za president zimene analonjeza kuti azichotsa sanazichotse. ACB ili mkhwapa mwake. Komanso sugar, misonkho ndi mafuta otchipa zimene analonjeza kulibe. Tikukumbukira kuti boma linapita lija mafuta agalimoto timagula pa mtengo wa 600 kwacha. Koma anatilonjeza kuti mafuta amene adzatsika ndi kufika pa mtengo more than 250 kwacha kapena 300 kwacha. Kwa panopa anthu akugula 1 liter 2,000 kwacha. Black market 5,000 kwacha. Anatuza kuti fertilizer mnthawi ya Peter Mutharika anali odula kwambiri, anthu amagula 20,000. Pano fertilizer ipa 95,000 kwacha. Sugar 500 anena kuti adzatsikirapo. Pano sugar ali pa 1,700. Ndiye bungwe ili la ku Britain Economist Intelligence Unit likamana kuti chakwera adzaluza chisankho mu 2025 akutanthauza mabodza ngati amenewo. MCP has abandoned their manifesto ndipo akungokhalira kutsegulira zitukuko za nzawo. Zaka zitatu zatha palibe chimene akuchita. Tikungomva kuti iyayi akukatsegulira Palombe District Hospital, akukatsegulira Carriage Highway ku Lilongwe, Nchewu Stadium komanso Malawi Bureau of Standards Complex ku Blantyre. Zonsezi ndi zitukuko zimene anachita zawo mbuyo. Iyeyu chitukuko chimene akuchita ndi kuba, katangale, nkhanza, kukweza katundu, maspichi, kugwesa kwacha, kuzuza ma refugees komanso kuyendayenda. Dzana anali ku Egypt, dzulo anali ku Ghana,
lero ali ku China. Ndiye tikupempha kuti bwanji mukapita kunjako muzingogona ku Jengo airport konko chifukwa mukutivutisa kwambiri ndi mayendedwe. A president apita kwakuti kutseka misewu, tikuchedwa ku business, tikuchedwa ku ntchito. Tangomanga ndikagowero ku stadium ku airport konkuja ku Kamuzu International Airport kapena ku Chileka International Airport, mungomanga kagowero kanu muzigona konkuja, mukangomva ulendo bon voyage wautali kusiyana ndi kumativutisa musewu. President wa mtundu wanji wosatha kukhala pasi ndikuganiza bwino bwino pachicha watimaena kuti kamwendo njira anajamata kwa galu. Chifukwa to say the truth here, chakwera kuyenda kwambiri kuposa Vasco da Gama. Bolanso Vasco da Gama maulendo ake anabala zipatso, komawa akungopita kukaonekerako kukayankhula ma speech akuti fluent American accent, komanso akumakajambulisa zithunzi ndi ma China akazawa walipompo, kupeza kuti kumauza ma journalist ndithu ata ndi jambuleni madam alipompo ndithu kumaona zonse zimene zikuchitika kumeneko. This is wrong. Tikufuna president amene angathe kukhala pasi ndi kuganiza za mavuto amene tinawo. Tikutapa kuti chakwera zonse zimene amene pa kampeni wazisiya panopa kumachita kutenga ndithu ana ang'onoang'ono akuti Edgar Nkanda kumtenga ndithu kumpisa ku China. Palibe samagwira ntchito mboma, samapanga china chilichonse, kungomutenga basi mwatenga nyamata MCP more than 30 akuti apite ku China kukasangalala kuononga ndalama za boma mamiliyoni ambirimbiri ndi zinthu zopanda ntchito. Ndiye bungwe limeneli la ku Britain, Economist Intelligence Unit, lachita kafukufuku ndipo atulutsa ripoti pa 28 June dzanadzana lomweli akuti chipani cha MCP ndi Lazarus Chakwera adzaluza chisankho mu 2025.